Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, matiosan sareng warsa sadurungnyané, Pesta Kesenian Bali kaping 44 warsané mangkin kajantenang istiméwa. Santukan PKB-né mangkin kaaidin acara Bali World Cultural Celebration, BWCC, miwah jantra tradisi Bali. Sané matetujon antuk ngwetuang Bali pinaka pusat kabudayaan dunia. Bali World Culture Celebration, BWCC, utawi sané kabaos Perayaan Kebudayaan Dunia, pinaka pamargi pinih kapertama sané kalaksanayang. Acara inucap mapatitis Danu Kerti, Resilient and Harmony utawi Kebertahanan dan Harmoni. Sané kamriahang olih makatah 20 sekaa komunitas seniman Bali, Indonesia taler mancanegara, makadi Belanda, Amerika, saha Jepang. Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Profesor I Gede Arya Sugiarta nlatarang, tios nyuguhang sesolahan gamelan miwah seni saking makudang-kudang negara, parikrama inucap taler madaging tetiga seri dialog budaya. BWCC puniki kakawitin daweg tanggal 12 Juni kantos 25 Juni warsa 2022. Sané matetujon ngwangun pasikian karahayuan tur maning kasukertaning pantaraning bangsa, malarapan sesolahan miwah presentasi antuk makudang-kudang soroh. Selanturnyané, jantra tradisi Bali kakawitin tanggal 20 Juni kantos 6 Juli. Mapatitis indik toya, acara puniki madaging demonstrasi, pacentokan permainan tradisional, lomba konten budaya, saha temu wirasa. Jantra tradisi Bali wantah ngulengang ring permainan tradisional, olahraga tradisional, pengobatan tradisional, saha teknologi tradisional ring sajeroning nyobiahang majeng krama tur jagaté, tradisi Bali nénten wantah ngenénin sesolahan seni kémanten. Sugiarta ngwewehin, acara sané kamargiang kapertama kasarengin PKB inucap, pacang kalaksanayang lantur. Santukan kantun ring tengahing pandemi, dadosnyané kamargiang antuk hybrid. Nanging pét pradé kahanan sampun mawali, samian pamilet saking makudang-kudang panegara sida rauh tur nyuguhang langsung ring acara kesenian pinih ageng ring Bali puniki. Ini kita sudah mulai, bagaimana kita bisa memuliakan kebudayaan Bali ini sebagai jalan untuk melakukan diplomasi, untuk meninggikan derajat Indonesia ini, salah satunya dengan media budaya yang sudah diakui dunia, beberapa kesenian Indonesia, termasuk Bali, Jawa, dan lain sebagainya, salah satunya kan gamelan. Itu sudah mendunia banget. Tadi dijelaskan oleh Pak Prof Bandem, sudah menjadi salah satu mata kuliah wajib di berbagai perguruan tinggi ternama di dunia. Nah, ini sekarang kita muliakan bahwa kita punya sesuatu yang bisa dibanggakan. Di Pesta Kesenian Bali ini menjadi lebih, materinya lebih beragam, sajian-sajiannya juga lebih berkualitas ya. Cuman sayang karena kita masih dalam suasana pandemi, BWCC itu 90% kita lakukan secara daring. Nah, tahun depan rencananya mudah-mudahan kondisi sudah bagus, BWCC itu sudah kita rancang live. Nanti mereka dari berbagai negara akan datang ke Bali. Juliana dan Eka Yana, Bali TV.